Hello guys, welcome back to Nimi Ingti YouTube channel. Pini video ke nangtum puthot nangvan pithulo. Pini video ke nangtum aphan interesting ke interesting lo seta, interesting seta an halason funny video, roast video kali pini abangke. Pini abangke neli lapu chethan nang. Neli video, ana video ka-upload pen viral avepin. Bonseta hala isi video nangdodo nangdodede pu ketok video abangke labang viral dolo, 6K views lo. Labang isi viral, labang viral lo, anparke hala an abangke viral re, apan abangke 1K anta lang abang ave, 1K isi dolo he ke 900 ne 800 ne an views dodo abang. Hala isi abangke 6K an views le-etlo, lasi nangtum kachinghon pen 6K views nangpadodunlo lapen viral lo, lasi nanglitum next video ta nangtum kachinghon pen pa-viral duntha lapen channel akimi lang, channel along kevang akimi lang ta nangtum subscribe lang ta subscribe tha. Nangtum aphan lason video kevan bomji aphan, lason video kevan thuverji aphan. Lapen non la neli channel ko-ansi kelema kelele ma subscriber ke nangtum kadokave ta chinine, chinine ne aphrang ke chinilo he, non la neli hide det mati. Channel subscriber hide det amatsi nangtum kadokave ta theklongledetlo ko-ansi subscriber kelema kelele ma, neli non anta ake lele lang. Ake kali achitim anta ledunde lang, 500 anta lele lang. Lasi mo nanglitum aphan jongsi, nanglitum aphan mane neli le he, neli lo. Mo ake lelo pute neli subscriber abang unhide si nangtum aphan paklangpo kadokave aphan ta, lasi nanglitum a-support pen adha ke ledap he, adha ke 500 ke ledappo, lasi nangtum kadokave pen ta nangcherap nangchetudun tang ra 1K nangpaledun nang ke neli channel subscriber hide pen ke nangtum kadokave ta theklongpo. Si la-an chotali, 1K chotali subscriber hala video ta views nangpadodun tha, watch time nangpaplengdun tha lapen pa-viral tha. Non neli achitim thakthak le 1K aphan achitim mane neli chelang seta 1K aphan achitim thakthak kele ana subscriber ta neli ke share ke 50 lele ko, 50 subscriber lele ko ke share lo, share, share, share lo anke video ta bonai ponbom, bonai ponbom lo anke 50 pen apar anke share se pinlo, isi ta share se lo le. Share se lo amena ko-an ma kebat, kebat be lake amena lok lo. Bat bedes ta lake mena malo bat pon pijo mentu ne, inut mentu ne banghini, ahut pen ke arnisi 10 an anta ning hang ta bat bat. 10, 15 ko arnisi pen ne bat bedet ahut ta do, bat bedet ahut ta do. Bang pho bang throk arnisi bang ke bang krepho bat det ahut ta do. Hala chethan nanglo pute halaso video nangdodo nangdodede viral do da video ahut ke arnisi si kebat si 15, 18 anta subscriber bat bat. Non aphi an kebat bedet lele, arnisi inut, arnisi banghini. Bonseta halaso viral ahut ke subscriber bat vuk lo ta. Achitim thakthak lo non 1K aphan achitim thakthak lo kele, seta lele lang he, lo lang he, non ta chitim lele lang masi tongtong telang, lasi nangtum kadokave pen ta nangchinghon pen 1K nangpaledun serak non lapen video ta nangpa-viral dunbom tha lapen channel aphan akimi lang ta subscribe tha de. Mane neli ta chematha damlo kosonsi halaso video viral det le lahai video viral redet ma pu alam chematha damlo. Koson ma, kosonsi hala viral chot le labang viral redet ma pu chematha si che-check lo. Mane isi hini asap saprek chet do he. Halahai lama video abangke neli lam ningje ningje seta la-an expert re. Ladak ke expert pe he la. Viral ko video ta expert pe ke kali. Seta asapso neli ta ladak abang ning chedok nai, ladak abang lam ningje ta prang set nangnak, prang chop nangnak, therak ri phere ri nangnak. Hapa ana video hala viral le video lo ante asapso katherak do kaphere do nangnak. La viral do da video lo manga video ta a-content ta mesen he. A-content ta mesen apotsi viral ta viral lo. Anke koson lapu ho, hala ana video lo mangene la-an la 6K views along an kethek hala along la than thekthe mati. Ladak abang asap thekchet lapu le asap expert chot ma ta abang viral lo. Lapen non along video vanvedet alam chethan damlo pute neliphan diya tha, neli pu neli rep keso amat video abang van atumi upload upload lo seta la-an expert do kalidetlo lam kethan hedi. Expert do thekthedetlo keso pinak amat mane so-it amat non ta meme lang hedi. Non ta keso ba meme lang. Amatsi nangtum kadokave ta nangcherapdun seroi non neli channel along. Nang support dun non, langmesen pute nangjirpo nangjirpi do aphan nang share pidun non. Lapen channel along kevang mi lang te subscribe non de. Subscribe non ke nangtum neli video first theklongpo, notifications ta all along level. Lalo pute neli ka-upload tin first nanglitum si theklongpo. Lapen neli ason channel thakthak famous me channel thakthak ke dopiklo lapen neli ta theklongpiklo famous me mane neli ason hai neli ason 400 ma isi alam bang lan an sose ta dolo hai 1K le kaikai lapen 2K 3K atum an ta dolo lapen 100 subscriber, 50 subscriber lapen 300 asonsi dobomlo dopiklang lason YouTuber man me atum hai. Mane YouTuber cheman me langpo atum hai cheman po rang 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 ti atum ta dopiklang cheman me selang lasi latum ta kadokave ta ning chipo-oi ne lapen ne mata ning oi-e he. Ning oi-e. Mo ni sigi li mini pala meaning do ma he. Ning chipo-oi ri lasi kadokave ta ning chipo-oi ri lapen nangtum kadokave sitame la non 100 subscriber, 200 subscriber atum sitame famous me pu ning chipo-oi ra YouTube channel si delete nangne, video bonai ponbom, bonai ponbom, bonai ponbom non. Mo nangli video isi bak jongsi viral lo pute nangli ta dak pensi chechinipo, nangli ta dak pen chechinipo o. Bat o ule lo hopu. Nangli video jongsi isi bak viral lo 10K bak views ledet pute nangli. Lake ekdom. Laso video ajoine pensi 500 bak subscriber bat thudet thek. Lasi labang e ko-an ke badi bat be chinilo he sita subscriber ke laso ahut si bat bukpo. Bat bukpo la viral video ahut si subscriber bat bukpo mo la subscriber ke bat be ke la video viral ave ahut he views bat be be viral ave kelang bang ave be la lom lamthe subscriber nangli na kami kompo. Ko nangli video viral thulilo pulote lake bat bukbuk, bat bukbuk, bat bukbuk lipo mo viral ingtonkoklo pute bat bedet lipo. Lasi kadokave ta ning chipo-oi nangne ilitum non la ke YouTuber keledunde atum athak ilitum cherap seroi lonang mane cherap seroi mane cherap ke thekthelo he, ajat ta cherap thekthelo mane methang le cheklem rem nang. Methang video cheklem rem nang, che-upload dunbom nang lapen ake chepaledun nang pu alam le he. Neta nang ta ake lele lang lasi ning chipo-oi nangne la 50K tho, 50K tho, 50 subscriber, 200 subscriber, 150 subscriber ma ko-an ani atum ala ke le, 1K lele atum anta he. Ilitum neli ta lele lang he lasi ilitum kadokave ta YouTube channel bang video selam ekthe pura ning chipo-oi ra chekat nangnelo, mane che-delete nangnelo. Si mane video bang bonai ret, bonai ret, bonai ret, bonai ret, bonai ret na. Mo nangli video bang isi viral lo pute nangli dak lo chechini. Mane neli ta first angko ke kopilo lo hoi klem pon video viral ri subscriber ta bat be be ke share ke ko-an lo ke share detpo pu alam matha le he. Ke share lo ke ake ke un-e mati ahok ne ke neli chethan dak lo. Ke share pu ke 50 lele ko ante neli ta do thekthe sang thelo ke share, ke share, ke share, ke share. Video ke nangli channel chokhulilo pulote share si first angko share si pute nangli channel do pu yok ta chinine. Nangli group along WhatsApp number along lapen WhatsApp mane WhatsApp along ta share nangpo, group along ta share dun nangpo lapen Facebook, Instagram inut banghini an share nangpo he. Nang share an share nang ingke la-an ta choklo. Share nangli share ret ong te bang ning siksak ri. Share varet nangne chechini chechini han, chechini chethek ni han nang share noi ingke nang la-an ta choklo. Video bonai ret noi ingke nangli jongsi laso video lang mesenlo. Ma neli jongsi laso video lang mesenlo pulote latum amatsi share detji. Latum o laso video ke lang mepik le ho, o lake famous hoilo le. Ho nang ta langtha pu. Hala hon share chokpo. Hala ta ajirpo hon share po lang mepik pu point ke. Hala sonsi halatum ta lang mesen pute che share che share che share po nangli video dak lo famous po. Lasi lason video viral lo pute ladak si subscriber bang bat vuvui lasi nangtum kadokave ta ning chipo-oi non lapen neli mata lele lang sita achitim ke ledap po lasi klem non rapet lonang ilitum ledunde atum anta chepaledun lonang. YouTuber mane tupik palam he lasi ilitum YouTuber cheman me atum anta lasi pale lonang, ne klem dunbom lonang. Lapen don atum nanglitum video kabonai ahut therak nangne, phere nangne. Neta non ke therak relo, phere relo direct keklem keklem bang no pupelo, ajat pupelo, keklem ta keklem lapen itum kadokave ta therak nangnelo, nangli ta neli ta la ake chepaledun hale bor-i lonang, ake lelo pute ilitum ta monetize loi mene pu alam luti. Mane channel bang subscriber ake chepale nang, 1K chepapleng nang, ke hala watch time bang itum 4000 watch time hours chepale nang, ke ilitum ta along ta monetize nanglepo lasi. Pini avideo ke la-an avelo, nangtum jongsi ne channel along kevang mi lang te subscribe lang te subscribe tha, lapen video lang mesen pute nangjirpo nangjirpi aphan share tha, lapen like, comment, share and subscribe. Pini video ke la-an si kangton lo dei.